Çalı Kralları'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videonun konusu elimde gördüğünüz çok işlevli pense. İzlemeye devam edin. Son videomdan sonra İzeltaş'ın Multitool Pro'sunu incelememi çok istedi birkaç kişi. Onun üzerine ben de bir araştırma yapmaya başladım. İzeltaş'ın Multitool Pro'sunu gördüğümde bir yerden hatırladığımı düşündüm ve biraz araştırma sonucunda iki farklı markada, biri Beebury veya Bybury nasıl söyleniyorsa, diğeri de Riken veya Riken, yine nasıl söyleniyorsa fark etmez. Bu markalarda birebir bu aletin aynısının olduğunu daha önce görmüştüm. Ve nitekim ben İzeltaş'ınkine baktığımda yaklaşık 3.000 lira civarında, 2800-3000 lira aralığında satıldığını gördüm. Bunu ben hepsi burada üzerinden 2500 lira gibi bir da satın aldım. Yani İzeltaş'ınkinden daha ucuza satın aldım. Paket farklı ama içerik birebir aynı İzeltaş'ınkiyle. %90 da aynı fabrikadan çıktığını düşünüyorum. Şimdi bakalım bunun içinde neler var. Pekala. Aleti anlatmadan önce şu marka karmaşasına bir açıklık getirmek istiyorum. İzeltaş Multitool Pro veya Riken Apex veya Beebury Multitool Pro yine adıyla 3 farklı markada birebir aynı ürünü bulmanız mümkün. Bu ürün İzeltaş'ınki de olduğu gibi Çin'de üretiliyor. Çin'de bir fabrikadan alıyorlar bunu ve üzerinde markalarını lazerle kazıyorlar. Bakın bu tarafta marka kazanacak bölüm boş. Diğer taraftakinin üstüne Riken yazmışlar. İzeltaş'ınkinin üstünde İzeltaş yazıyor. Beebury'nin üstünde Beebury yazıyor. Bu alet tamamen Leatherman Surgeon birebir bir kopyası. Neredeyse birebir bir kopyası. Birkaç tane farklılık var. Biraz sonra bunlardan bahsedeceğim. Tasarım olarak da bu kabzadaki tasarım öğeleri yine Leatherman'ın Free serisi P2, P4 veya ARC'ta bulunan tasarımdan tabiri caizse çalınmış durumda. Şimdi bir bakalım şöyle. İnce burunlu bir pense var. Kablo kesiciler. Kablo kesiciler gördüğüm kadarıyla birebir Leatherman'ınkiyle aynı görünüyor. Ufak bir farkı var. Biraz sonra bunun üstünden geçeceğim. Bıçağın çeliğiyle ilgili bilgi İzeltaş'ın kendi sitesinde yok. İzeltaş'ın kendi sitesinde zaten ürün de yok. İzeltaş'ın Instagram sayfasında var. Satan yerlerde bıçak çeliğiyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Riken olarak satılırken ki hepsi burada da yaklaşık 500 lira daha ucuz İzeltaş'ınkinden. Orada da bir bilgi yok. Fakat Beebury'nin ya da Bybury'nin, nasıl söylemek istiyorsanız veya nasıl söyleniyorsa, sitesinde 3CR13 olduğu söyleniyor. 3CR13 birçoğunuzun da bildiği gibi bir Çin çeliği. Decathlon çok benzer yine aynı seriden 5CR15'i kullanıyordu bıçaklarında, biliyorsunuz. Bu da 3CR13. Detayına girmeyeceğim. Dışarıdan ulaşabildiğiniz bütün aletler aynı Leatherman Surge'de olduğu gibi kilitlenebiliyor lineer kilit mekanizmasıyla. Bu tarafta yine Leatherman'kine çok benzeyen bir makası var.
Bunların hepsinin performansını biraz sonra teker teker deneyeceğiz. Tırtıklı bıçağı. Kuvvetle muhtemelen bu da aynı çelikten üretilmiştir diye düşünüyorum. 3CR13'tür. Tırtıklı bıçağın yanında da bir tarafı elmas, bir tarafı normal olan Bu E'nin bulunduğu yerin bir özelliği var. Aynı Leatherman'larda olduğu gibi benzer bir şekilde diyeyim. Değiştirilebiliyor ve bu bildiğiniz gibi standart dekupaj testerelerin ağzı. Yanında da 2 tane daha dekupaj testere ile geliyor. Bak, İzeltaş'ta bununla birebir aynı. Her iki testere de ahşap için diş büyüklükleri biraz farklı ve bunları buraya bu şekilde takıp kapatabiliyorsunuz. Çok sağlammış gibi durmuyor işin açıkçası. Bu testereleri denemeyeceğim çünkü herhangi bir yerden rahatlıkla satın alabileceğiniz testereler. Daha iyi bir testere takarsanız üstüne daha iyi bir performans mutlaka alacaksınız bundan. Şimdi bunları kaldıralım. İçerideki aletlere geçelim. Bakalım, burada konserve ve şişe açacağı, aynı zamanda kablo sıyırıcı, 2 farklı boyda düz tornavida ve biz bulunuyor. Şimdi diğer tarafta da tek bir alet var. O da bit tutucu. Bunlar da yine kilitli. Arkada gördüğünüz kilit mekanizmasıyla şu şekilde açtınız mı buraya kilitleniyor ve kilidi açmak için buraya basmanız gerekiyor. Tornavida da aynı kilit mekanizmasına tabi. Şimdi buradaki şu tornavidaların gereksizliğini göstereceğim size. Kaldı ki aynı şey aslında Leatherman'da da var. Bakın. 2 tane düz tornavida. Hemen hemen de aynı büyüklükteler bu arada. Neden gereksiz olduğunu anlatayım. Yanında bu bit uçları ile geliyor. Bakın şu 6 numara hemen hemen bu düz tornavida ile aynı boyutta. Şu 3 numara bu düz tornavida ile aynı boyutta. Bu bitler yanında olduğu sürece bu 2 tornavidaya gerek yok. Leatherman'da bitleri yanında vermiyor size. Ayrı satın alıyorsunuz. O anlamda biraz daha mantıklı görünebilir işin açıkçası. Bunların halihazırda üstünde olması. Ama yine de çok mantıklı gelmiyor bana bu düz tornavidaların olması. Başka hiçbir fonksiyonları da yok. Şimdi şöyle aletleri karşılaştırırsak aynılar. Bu tarafta bu konserve açacağı, Leatherman'da diğer tarafta ve kablo sıyırıcı. Şimdi şu alete geri geleceğim. Biraz sonra Leatherman'la karşılaştırırız yine. Burada gördüğünüz gibi bu çift taraflı bit uçlarının üstünde 1/4'lük bit uçlarının üstünde ufak toplar var, çelik bilyalar var ve bu bilyalar sayesinde bu buraya sıkışıp tutuyor. Daha önce hatırlarsanız bu Swiss-Tek videosunu yapmıştım. Bu arada yani aletin benzerliğinin ne kadar çok olduğunu görebilirsiniz. Çin fabrikalarından çıkan. Bunda da aynı şey vardı. Ve buna demiştim ki keşke bu bilyayı bunun içine koysalardı. Böylece normal bit uçlarını daha rahat tutabilirdi. Gördüğünüz gibi bunda düşüyor bunlar. Aynı problem bunun için de geçerli.
Yani çok basit bir şekilde çözülecek bir şeyi maalesef yapmamışlar. Normal bit uçlarını kullanamıyorsunuz. Burada çift taraflı biraz daha büyük bir bit ucum var benim. Yine aynı şekilde o bilye üstünde olmadığı için o şekilde kullanamıyorsunuz. En azından altında bir mıknatıs olsaydı bu sorunu çözerdi. Bakın burada Sabercut'ın bir mini cırcırı var elimde. Şurada rahat görünebiliyor mu bilmiyorum. Ama bilya mekanizmanın içinde. Böylece bütün bit uçlarını rahat bir şekilde buraya kilitleyebiliyor. Çözüm aslında bu kadar basit. Burada yapıldığı kadar basit. Evet. Neler var? 20 ve 25 ortası delikli Torx. Bir tane daha 10 ve 15. Bu arada seçimler fena değil. Üstünde birkaç tane eksik olduğunu düşünüyorum sadece. Şimdi bu çok sık karşımıza çıkmayan bir şey ama bazı çakılarda falan var. Ucu kullanabileceğiniz vidalar. SP8, SP4. Ondan sonra biraz evvel gösterdiğim 3-4 yani evet 3-4 ve 5-6 düz 4-5 ve 2.5-3 galiba. Evet 2.5-3 alien uçları. Çok kötü bir set değil. Oldukça kullanışlı şeyler seçilmiş diye düşünüyorum. Ve günlük olarak ihtiyacı karşılayacaktır. Beklentiyi karşılayacaktır. Aletin üstünde de 1 ve 2 Philips. PH bunlar. PHZ değil. PHZ olsaydı daha iyi olurdu ya da en azından buraya bir PHZ versiyonu eklenseydi sevinirdim işin açıkçası. Ama yok ve iş görmez mi? Görür tabii ki. İlla PHZ olmak zorunda değil. Onlar da öyle düşünmüş ki koymamışlar zaten. Evet. Bunları geri koyalım. Ve kılıfın içinde aynı zamanda yedek bir set kablo kesici bulunuyor. Bu kablo kesicilerin Leatherman'dakinden farklı olarak sadece tek tarafı kanalda bakın. Bunun nedenini tam çözemedim işin açıkçası. Orası kalın kablo kesme veya tel kesme bölümü. Leatherman'da gördüğünüz gibi bu kısım her iki tarafta da çentik olacak şekilde tasarlanmış ve hafif bir boşluk kalıyor bakın arasında. O boşluk tabii ki kapanıyor kesimi yapabilmesi için ama bunda tek tarafta yapılmış bu. Bir anlamı var mı bilmiyorum işin açıkçası. Şimdi hazır pense açıkken pense ile başlayalım. Burada yaklaşık 1,5 mm 2 mm kalınlığında, hatta şöyle ölçelim. Evet 2 mm kalınlığında yumuşak bir telimiz var. Ve bunu oldukça rahat ve düz bir şekilde kestiğini görebiliyoruz. Hop, evet. Kablolarda da oldukça başarılı olacaktır. Bu kablo değil, bu deri.
Bakalım. Gördüğünüz gibi kesti. Şimdi burada Leatherman'da çok daha temiz ve düzgün bir kesik ve zahmetsiz bir kesik şeyi var. Yani doğal olarak Leatherman'ın kadar kaliteli değil. Zaten Leatherman bu uçları da 154 cm'den yapıyor. Bıçak yapılan bir çelik, CPM çeliği oldukça da pahalı bir çelik aslında. Bu uçlar için onu kullanıyor Leatherman. Bazı bıçaklarında da, bazı modellerin bıçaklarında da kullanıyor bu çeliği. Bu çok kaliteli, düzgün ağızlar var bunda. Ama yani şeyde iş görmüyor değil işin açıkçası. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu alette İzeltaş veya Bayberry veya Bibury veya Riken, ne demek istiyorsanız, gayet rahat iş görüyor. Peki, bu 2,5 milimetre, yanlış hatırlamıyorsam, pirinç bir tel. Bakalım bunda ne kadar kesti ve herhangi bir hasar almadan kesmeyi başardı. Gayet güzel. Leatherman'la karşılaştıralım. Evet. Yani çok az bir farkla Leatherman'ın biraz daha rahat kestiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim bıçağa. Evet, fabrika çıkışı oldukça keskin bir bıçağı var. Bıçaklarda enteresan bir geometri farkı var. Bunu size göstermek istiyorum. Şöyle yan yana koyayım ve yukarıdan görülecek mi bilmiyorum. Leatherman'ın bıçağında bu bel kısmından sonra biraz daha içeri giden bir kavis var. Bakın bu daha düz geliyor. İşin açıkçası bu benim gözüme daha iyi görünen, daha düzgün görünen bir şey. Ama Leatherman'da da böyle bir içe doğru tekrar bir kavis görüyorum. Bu arada bıçak boyutları birebir aynı. Hemen bir ölçü alabiliriz. Keskin ağzı 8 santimetre. Bunda da keskin ağız yine 8 santimetre tam. Makasa gelelim. Benimkinde makas açılmakta biraz zorlanıyor. Kilidin devreye girmesi lazım ki buradaki yay çalışmaya başlasın. Evet. Biraz zorlayarak şey yapabiliyorum. Makas gayet rahat bir şekilde çalışıyor. Birkaç tane farklı şeyle keselim. Burada deri var bakın. Evet. Hiç zorlanmadan çalışıyor. Enteresan bir farklılık. Leatherman'ın makasından biraz daha uzun. Çok az daha uzun. Ama hiç fena değil. Yani iş görür. Leatherman'ın makasının biraz daha rahat olduğunu düşünüyorum şu parmak noktasında. Ama yani bu da insanı zorlamıyor, yormuyor veya elinize öyle çok da batmıyor. Ve oldukça da keskin, güzel bir makas. Birkaç milim daha büyük olması bence güzel bile işin açıkçası. Şurada bir parça deri var bakın. Hiç zorlanmadan neredeyse rahat rahat kesiyor deri gibi. Evet. Tırtıklı bıçağa gelelim.
Tırtıklı bıçak da Leatherman'ın tırtıklı bıçağıyla gördüğünüz gibi aynı. Hem boyut olarak hem yapı olarak hemen hemen aynı. Çok büyük bir farklılık yok. Bakalım, şurada deride deneyerek başlayalım. Hiç zorlanmadan rahatlıkla kesti. 2 milimetre paraşüt ipi var yanımda. Bir de onunla deneyeceğim. Evet. Yani biraz parçaladı ama bunun çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Leatherman'da bakalım ne kadar. Bakın. Şöyle, şu solda gördüğünüz uç Riken'le veya izeltaşla veya Biburi ile kesilmiş. Diğeri de Leatherman'la. Leatherman'ınkinin daha keskin olduğu, daha düzgün bir kesik attığı bariz bir şekilde ortada, ama çok mu önemli? Bence değil. İş görüyor mu? Kesinlikle görüyor. Pekala, bunu ekstra test edeceğim bir şey yok. Yani oldukça sağlam görünüyor. Bununla bıçak bileyen arkadaşlar gördüm. Çok zorunda kalmadığınız sürece yapmanızı tavsiye etmem. Gereksiz bir şey bence. Amacının ne olduğunu düşünmüyorum. Ama zorunda kalırsanız bıçak, balta bileyebilir misiniz? Bileyebilirsiniz, evet. Sadece şu şeyi test etmek istiyorum. Bunun şu kilit mekanizmasının sağlamlığını. Bu arada Leatherman'la farkını göstereyim onun. Evet. Bakın, Leatherman'ın birincisi içi tamamen boş. Ve şurada ufak bir çentik var. O çentik buradaki çentiğe takılarak bunun kapalı kalmasını sağlıyor daha güvenli bir şekilde. Aynı zamanda da tersine açılıyor. Gördüğünüz gibi bunun. Yani bu üst kısma doğru açılıyor şu. Bu şekilde ki beni biraz zorluyor bunun açılıp kapanması. Evet. İç kısmı dolu. Sadece şey kadar, testere kadar yer var. Bunun iç kısmı boş ve tersine açılıyor. Bu tersine açılmanın bunun sallandığı kadar sallanmıyor, bakın Leatherman. Görüyor musunuz? Bariz bir şekilde bir boşluğu var. Leatherman'ın kendi testeresi herhangi bir yerden satın aldığı testere değil, dekupaj testere değil. Orijinal testeresi. Daha küçük dişlere ve daha düzgün bir yapıya sahip. Evet. Yani bu sallantı dışında çok büyük bir şey yok gibi. Ama kesinlikle Leatherman testeresinin daha rahat başarılı olduğunu düşünüyorum işin açıkçası. Tabii ki daha iyi bir testere ağzı satın alarak daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Bir de garip bir durum var. Testere ağzı takılıyken bu kapanmıyor, gördüğünüz gibi. Leatherman'ın testeresi biraz daha kısa.
nispeten, ama buna ister testereyi takın, ister E'sini takın, üstünde kapanabiliyor rahatlıkla. Bu üstündeki standart bir testere olduğu için, dekupaj makineleri için yapılmış bir testere olduğu için gördüğünüz gibi kapanmıyor. İlla bunu çıkartıp buradan E'yi geri takmanız lazım ki kapanabilir hale gelsin. Yani bunun için tasarlanmış şeyler değil bu testereler. Dışarıdan herhangi bir yerden rahatlıkla satın alabileceğiniz testereler. Bakalım bunun yedek ağzıyla birebir aynı boyutlarda mı? Evet, tam olarak aynı boyutta değil. Yani Leatherman'ın ağızlarını bunun yerine veya bunun ağızlarını Leatherman'ın yerine kullanamazsınız. Hem şurada bir çentik var bakın. Hem de delikleri tam hizaladığınızda boyutlarda bir farklılık olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Pekala. Gördüğünüz gibi işin açıkçası fiyatı düşünüldüğünde çok insana hayal kırıklığına uğratacak bir alet değil. Evet, testerelerinin çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü piyasada herhangi bir yerden bulabileceğiniz dekopaj testere ağızları alınıp yanına konmuş. Büyüklüğü ve ağırlığı itibariyle aynı Surge'de olduğu gibi günlük olarak yanınızda rahat taşınabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben P2, P4 gibi veya daha ufak penselerin günlük taşımada EDC olarak kullanımında daha rahat olduğu kanısındayım. Kaldı ki ben Surge'de genel itibariyle doğada bıçağıma bir yedek çok işlevli alet, çok işlevli pense olarak taşımayı seviyorum. Yine bundan dolayı da özellikle üstünde direkt olarak testeresini taşıyorum E'sinden ziyade. E bir yanda duruyor. Genel itibariyle testere üstünde oluyor. Bunun testereleri videoda da gördüğünüz gibi kapanmıyor, içinde kalmıyor aletin. Çünkü standart testereler. Testerenin çok büyük bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Herhangi bir yerden farklı bir dekupaj testere ağzı alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu güzel. Bit uçlarını tutan tornavida kısmını çok sevmedim. Biraz modifiye edilebilir. En azından bir mıknatıs kullansalardı farklı uçları da kullanma şansı olabilirdi. Belki ufak bir mıknatıs bunun içine ekleyebilirim sonrasında diye düşünüyorum. Bu alet kimler için? Birincisi, kesinlikle kalitesi Leatherman'la karşılaştırılamaz. Bunu herhangi bir şekilde iddia eden de varsa Leatherman kalitesiyle karşılaştırılabileceğini yanılıyor diye düşünüyorum. Onu uzun vadede çok daha rahat karşılaştırılmaması gerektiğini göreceğimizi düşünüyorum. Ama bu alet nihai itibariyle bir fiyat performans ürünü bence. Yani ödediğiniz fiyatın karşılığında aldığınız alet oldukça tatmin edici. Ve bushcraft'ta veya işte evdeki tamiratlarda veya atıyorum arabanızda bunu bir köşede saklayarak gerektiği zaman gerektiği işi, yapması gereken işi yapacağından ben oldukça eminim işin açıkçası. Ve satın aldığım fiyat karşılığında da
beklediğim performansı rahatlıkla verdiğini söyleyebilirim. Siz neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın düşüncelerinizi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.